Abimin ve yeğenlerimin ölümünden sonra obanın yükünü sen omuzlamışsın. Öyle oldu. Obamı darda ve muhtaç olmadım. Hamdolsun. Maşallah maşallah. Lakin hatun başına daha fazla yük taşıyamazsın. Uçlarda ahval değişecek. Çavdarlara büyük vazifeler düşecek. Gayrı bir bey seçmek icap etmektedir. İmdilik öyle bir ihtiyaç yoktur. Zira ben bugüne dek obamı nasıl idare ettiysem bundan sonra da ederim. Evelallah. Sen hatun başına oban için ne gerektiyse yaptın. Lakin bunca yıllık sinmişlik cana tak etmiştir. Çavdar kanından bir er kişi başa geçmeli. Ki obamız yaylalardan, kışlaklardan taşmalı. Alplerimiz cenk yerinde kellelerden kaleler kurup altından kan ırmakları akıtmalı. Uç akınları ve kefere ganimetleri bize yar olmalı. Bahadır Bey, Aslıhan Hatun da töreyi bilir. Elbet doğru olanı yapacaktır. Bu iş öyle kolay değildir Bahadır Bey. Bunu bilesiniz. Bahadır Bey gibi cenk meydanlarına nam salmış bir bey dururken bir hatunun beylik postunda oturması münasip değildir. Sancar! Şimdi beylerle ahvali istişare edeceğim. Tez vakit toy toplanmasını isteyeceğim. Gayrı sana düşen ayak diremeden münasip olanı yapmandır. Sen ne sırıtıyorsun bakayım? Sevin hırsız. Şu haline bak. Kuvvetli Türk. Uykunu bile elinden almış seni. Benden yediğin kırbaçlar yetmedi galiba. Yetmedi. Türk kırbacını elinden aldı ya. İşte o bana yeter.
olsun inşallah oğul. Bir mesele mi vardır? Vardır ana. Pazarın ahvali malumunuzdur. Kervan konmamakta, tüccar uğramamaktadır. Bunun böyle gitmeyeceği aşikar. Gayrı subaşı aşmadan bir selamet kapısı aralamak gerekir. Biliriz oğul, biliriz. Kara bulutlar üst üste bindi. Sen ne düşünürsün? Ben pazarı satalım derim ana. Bu dediğin selamet değildir Dündar Bey. Bu pazar dünyanın en kıymetli hazinesinden değerlidir bizim için. Bunu iyi bilirsin. Bilirim Artuk Bey. Bilirim. Ancak kar getirmezse yük olur. İtibarımızı kaybedersek bir daha belimizi doğrultamayız. Gayrı selamet istiyorsak satmak yerine çeki düzene koymanın yolunu aramak gerekir. Pazar bize Ertuğrul Bey'in emaneti. Şehit Bey'imizin kemiklerini sızlatmanın lüzumu yok. Burası söz meclisidir. Ortada mühim bir mesele vardır. Herkes olanın selametini düşünür. Münasip olan herkesin sözünü söylemesidir. Bu pazar Ertuğrul Bey'in kılıç ekmeğidir ana. Satmanın münakaşası mı olur? Münasip olan sözünü kılıç gibi bileyip olmaz demendir Dündar Bey. Kızım, bıçak kemiğe dayandığının emindeyiz. Böylesine bir meselede sözü kılıç etmek icap etmez. Hayma Hatun, hakkın vardır. Mesele mühimdir. Lakin bunun yolu pazarı satmak değildir. Üstelik bunu açan da, talip olan da tek Furares'tir. Bu ne demektir Dündar Bey? Ertuğrul Bey'in kefereden kılıç hakkıyla aldığı pazarı kefereye altınla mı satacaksın? Ana senin buna diyecek bir sözün yok mudur? Köleler kaçıyor! Köleler kaçıyor! Bakın köleler kaçıyor! Ne diyorsun? Hadi yakalayın onları! Siz kaçın, ben seni seçeceğim, kaçın! Tanrı seni korusun Türk! Öyle mi Dündar? Öyle ana. Lakin ben de olur demedim. Pazarın satılması icap etse dahi asla bir kefereye satılamaz. Müslümanın kılıç ekmeği bir keferenin malı olamaz. Evvela bu biline. Ben de tek vura satalım demem ana. Ben mesele bulandırılmadan konuşulsun isterim. Mesele en baştan bulanıktır Dündar Bey. Alıcısı her kim olursa olsun. Bu pazar akçayla alınmadığından akçayla satılamaz. Artuk Bey doğru der. Ben ne yaparsam
kendim için değil, obamın menfaati için yaparım Artuk Bey. Eşkıyalara bile önlem alamaz olduk. Pazar belimizi iyice bükmeden satılması icap eder. Elimizde durdukça bize zararı dokunacaktır. Gayrı ihtilafa düşme vakti değildir. Bize yakışan ihtilafla ayrışmak değil, birlikte selamet yolunda ilerlemektir. Dündar Bey'imiz kendince selamet yolunu bulmuştur. Sizler de sözünüzü söylediniz. Hanlı pazar kimsenin şahsi malı değildir. Olanın ortak malıdır. Münasip olan ise bunu toyda istişare etmektir. Dündar Bey yarından tezi yok. Toy toplamalı. Toyda da çıkan karar neyse o olmalıdır. Hayır! Bana canlı lazım. Yakalayın, koşun! Koşun, yakalayın! Dündar'ın yüzündeki çaresizliği görmeliydin Emir Saadettin. Gördüm. Senden sonra benim yanıma geldi. Teklifinden bahsetti. Pazarı sana satmayacaklar. Lakin Dündar her halükarda satmaya niyetli. Babasıyla istişare edecekmiş. Her şey kusursuz işliyor Emir Saadettin. Artık taşlar senin elinde. Bugün Çavdarlardan Bahadır Bey geldi. Kendisi Aslan'ın amcası olur. Babasıyla burada yurtlanacak. İşte pazarı da bizim için Bahadır Bey satın alacak. Zekana gerçekten hayranım Emir Saadettin. Senin de üzerine düşeni yapma vaktin geldi Ares. İşte zaferimizin parlak ışıltıları Emir Saadettin. Bu pazar artık bizim. Ne Ertuğrul, ne kayılar. Hiçbir güç önümüzde duramaz. Buna hiçbir şüphem yok Emir Saadettin. Biz birlik olduktan sonra kimse yolumuza mani olamaz. Sultan bile, İmparator bile. imparator bile.
şey için sana minnettarız. Sen olmasan asla onların elinden kurtulamazdık. Henüz her şey bitmiş değil Bito. Her an karşımıza çıkabilirler. Artık endişe edecek bir şey kalmadı. Simko bizi asla yakalayamaz. O çakal sürüsünün sağa solu belli olmaz. De haydi hızlı olun. De haydi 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 haydi. Bugün de talihimiz yerinde mi Halis? Şu anda pazara giden kervanlardan yine bir yük altın yağmaladık. Dostumuz Ares sağ olsun. Halis! Ne var? Yeni kervan mı geliyor? Bu sefer kervandan çok daha değerli bir şey. Nedir o? Kaybeyi Ertuğrul'u gördüm. Hayal mi görüyorsun ahmak herif? Ertuğrul öldü. Hayır mı Halis? Ölmemiş. Gördüğüm kişinin Ertuğrul olduğuna eminim.
Hazretleri. Bahadır Bey huzurunuza gelmek için müsaade ister. Gelsin, gelsin. Emir Hazretleri. Cenk meydanlarının muzaffer komutanı Bahadır Bey. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk. Buyur hele otur. Yiğitliklerini işittik. Yine kelle üstüne kelle dizmişsin. Erlik gününde pençemize düşenin kurtulduğu görülmemiştir hamdolsun. Hala. Hala. Bunca yiğit diye bir mükafat hak ettin. Bundan gayrı obanla birlikte bu topraklarda yurtlayacaksın. Senin ve obanın gelişiyle dağınık olan çavdarlar birleşip güçlenecek. İnşallah Emir Hazretleri. İnşallah. Allah devletimize ve size zeval vermesin. Aslan Hatun'la konuştun mu? Konuştum. Toy istediğimi söyledim. Pek gönüllü değil kendisi. Lakin mühim olan Çavdar beyleridir. Vaziyeti bir bir konuşup onları beylik toyu kurmaya ikna edeceğim. Elini çabuk tutasın. Seninle yapacağımız mühim işler vardır. Pek merak ettim. Nedir? Kayıveydinler. Halı pazarı satışa çıkartacak. Sen de gidip almaya talip olacaksın. Böylece beylik içinde itibarın artacak. Bağışlayın Emir Hazretleri. Lakin Hanlı Pazarı almaya talip olsam da hangi altında alacağım? Merak etmelisin. Ben senin için her şeyi hazır ettim. Bu altınlar senin. Dündar'a bu altınlarla sunacaksın teklifini. Ben senin için Dündar'la konuşurum. Hem zaten bunca altını görünce hayır diyemeyecektir. Lakin şartlarım var. Emredin Emir Hazretleri. Çavdarları birleştireceksin. Ve onların beyi olacaksın. Sonra da uç beyi olmak için ne gerekiyorsa yapacaksın. Gayrı biz seninle bu işte beraberiz. Yani benden habersiz adımı dahi atmayacaksın. Ayrıca ne pahasına olursa olsun Aslıhan Hatun'la Turgut Talip'in izdivacına mani olacaksın. O izdivaç gerçekleşmeyecek. Anladın değil mi? Anladım Emir Hazretleri. Hala. O vakit imdi obana dön. Beylik toyu için gerekenleri yap.
Neyse yazıyor. Bunlar etrafımızı saran Türk obaları. Ordu Nikya'dan hareket ettiği zaman büyük harekat başlayacak ve hepsini bir bir yok edeceğiz. Ertuğrul'u yok etmekle Türklerin can damarlarından birini yok ettin zaten. Obalarını, sürülerini, pazarlarını yakıp yıkacağız. Yüreklerini sökene kadar da durmayacağız. Türkleri öyle bir mahvedeceğiz ki asla bir Ertuğrul daha çıkartamayacaklar. Gel! Ne var? Forrest, bu mektubu odanızın kapısının üstünde hançerli biçimde buldum. Ertuğrul elimizde. Yaşıyor. Yaralarını şefkatli ellerimizle tedavi ettik. Alplerini öldürenin de sen olduğunu biliyoruz. Henüz Ertuğrul'a bile senin kim olduğunu söylemedim. İstediklerimi yapmazsan o da Sultan Alaaddin'de tuzak kuranın sen olduğunu öğrenecek. Benden haber bekle. Ne demek Ertuğrul yaşıyor? Geberdi o! Geberdi! Efendim sakin ol. Ertuğrul'un gömüldüğünü kendi gözlerinizle gördünüz. O zaman bu mektubu kim yazdı? Hançerle odanın kapısına mektup saplayacak kadar aramıza sızanlar kim? Efendim her kimse yalan söylüyorlar. Kimse buna cesaret edemez. Ertuğrul yaşıyor. O yaşıyor. Bunu yapan her kimse onu hemen bulun. Onu hemen bulun dedim. Defolun gidin buradan. Öldürdüm ben onu. Ben geberttim Ertuğrul'u geberttim. Ertuğrul! Yorulduk. Biraz dinlenelim ne olur. Dayanamıyorum artık. Burada duramayız. Çok tehlikelidir. Haydi ha gayret az yolumuz kaldı haydi. Öleceğiz yorgunluktan. Haydi haydi haydi. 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 Haydi haydi. Haydi. Kolay gelsin. Sağ ol. Yol nereyedir? Kızılali'dir. Benzin neredir? Şehadettir. Muslat kimidir? Vatanadır. Vatan neredir? Tüm cihandır.
sahip çıkasın. Dağılmasına müsaade etmeyesin. En kısa vakitte oraya geleceğim. Benden haber bekleyesin. Bilmeyim kolay kolay buralara gelmez. Ya Rabbi, hayır da şer de sendendir. Sen bu işi hayra tebdil eyle. Ha, Dündar, şu pazar meselesini istişare edebildiniz mi? Anam, yengem ve Artuk Bey'le istişare ettik. Hala. Tek fona satılmasına zinhar müsaade etmezler. Hakları var. Lakin satış için toy toplanmasında karar kılındı. Tabii. Müslüman malı kefereye satılmaz. Caiz değildir. Lakin alanı bulunur mu? Yani sen bir bey olarak kararlıysan. Kararlıyım. Lakin pazarı satarsak buralarda ne ederiz onu düşünmekteyim. Dündar. İlla burada kalmanız mı icap eder? Sungur Tekin'le Gündoğdu ağabeylerin ne güne durur? Bak, sen burada Ertuğrul ağabeyinle beraberdin. Lakin şimdi tek kaldın. Üç yerinde müşkülün çok olur. Satılıştan elde edeceğin altınlarla obanı ihya edersin. Sonra da ağabeylerinin yanına göçüp Kayı obasının gücünü yeniden birleştirirsin. Hem senin istediğin altını verecek bir alıcı tanıyorum. Kimdir? Candar Bey'in karındaşı Bahadır Bey. Kendisi yeni Cenk'ten döndü. Ganimeti boldur bilirim. Dilersen onu satabilirsin. Ha Müslümandır da. Caizdir yani. O altınları al. Ve kendini de obanı da bu dertten azat et. Hem de ağabeylerinin yanına göçüp kayıların gücünü yeniden birleştir. Doğru dersin Emir Hazretleri. Lakin önce toyda beyleri ikna etmek gerekecek. Maharetini göstereceksin artık. İkna senin vazifen. Dündar. Gayrı sen toy Dündar değil. Bey Dündarsın. Efendim Mihalis. Mihalis mektup göndermiş. Ben ona ortadan kaybolmasını söylemedim mi? Ortadan kaybolmuş efendim. Ancak korkunç bir haberi var. Mihalis. Mihalis Ertuğrul'u görmüş efendim. Emin miymiş o ahmak? Sadece Mihalis değil. Bütün adamları görmüş efendim. Öldürdüm ben onu, öldürdüm. Mihalis peşine düşmüş efendim. Nerede görmüş? Köle tüccarı Simko'nun elindeymiş. Hemen bana onun ölüsünü veya dirisini getir. Hemen dedim, defol. Kapı! Demek köle tüccarı Simko'nun elinde. Var ya. Alçak var ya. Alçak. Kapı! Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran, Yüce Allah'ın
99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Kayının şerefli yiğit beyleri, pazarın ahvali malumunuzdur. Kervan konmamakta, tüccar uğramamaktadır. Dündar Bey haklı. Ahvalimiz kötüye gider. Kıtlık yakındır. Evet yakındır. Kervan vurucu eşkıyaya baş gelinmez olmuştur. Bunun da böyle gitmeyeceği aşikardır. Bu sebepten ötürü pazarı satmaya karar kıldım. Pazarı satarsak ne yaparız? Beyim, bu meseleyi vermiyorsun beyim. Başka geçimimiz yok. Onlar benim de atlıları var. Alalım şunu. Beylerim, beylerim. Bilirsiniz ki bu pazar şehit hakkıdır. Bey emanetidir. Ona göre düşünelim. Doğru söylüyor beyim. Doğru söylüyor. Pazarı satmak Ertuğrul Bey'in emanetini yerde koymaktır Dündar Bey. Onun davasını hiçe saymaktır. Ben ne yaparsam babamın menfaati için yaparım. Abim de olsa aynısını yapardı. Hele bir ağzınızın poyrazını alırsınız. Dua ile açılmış toyda bu laflar hiç yakışık almaz. Pazarın satışından elde edeceğimiz altınlarla obamız darlıktan selamete ulaşacaktır inşallah. Herkese dinledik. Lakin senin sözün mühimdir Haymana. Sen ne dersin bu işe? Hanlı pazar her ne kadar oğlumun ve şehitlerimin emaneti ise de sırtımıza kambur olduğu doğrudur. Onlar babamızın istikbali için orayı aldılar. Şimdi babamızın selameti için satılması icap ederse satılmalıdır. Karar beylerindir. Pazarı satınca elde avuçta ne kalacak? O vakit ne yapacağız buralarda? Burada durmaya mecbur değiliz. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Burası değil. Ne için? Gece vakittir. Ayrı kalmış kayıların bundan gayrı yeniden tek yumruk olma vaktidir. Pazar satıldıktan sonra Gün Doğdu ve Sungur Tekin abilerin yanına göç etmeyi münasip gördüm. Böyle bir şey ya. Topraklarımızı bırakamayız. Bırakın gidemeyiz. Aga yatası kaldı haydi. Haydi. Benden kurtulabileceğini mi sandın Ertuğrul Bey? Ha? Sen benim en kıymetli kölemsin. Kılına zarar gelsin istemem. O yüzden teslim ol. Değilsen tüm cihan bir araya gelse yine de esir olmam. Yakalayın. Kaçın! Seni bırakamayız! Kaçın! Sakın Türkiye zarar vermeyin. O bana canlı lazım. Beylerim. Mesele obanın selametinden çıkmış. Gayrı Ertuğrul Bey'imizin davasına dokunmuştur. Pazarı satıp kanlarımızla suladığımız bu topraklardan uzak diyarlara göçmek
Ertuğrul Bey'imizin davasından vazgeçmek demektir. Vaziyet buysa bir toy daha kurulması icap eder. Ne toyu Artuk Bey? Beylik toyu Hayma Hatun. Biz Dündar Bey'i Ertuğrul Bey'imizin davasına sahip çıksın diye beğendik. Lakin o davadan dönmeye niyetlidir. Vaziyet böyleyken de beyliği meşru değildir. Sen ne dersin Artuk Bey? Bey kararına baş mı kaldırırsın? Baş kaldıran biri varsa o da sensin Dündar Bey. Sen bir kişiye değil, koskoca bir davaya baş kaldırırsın. Diyelim ki toyu kurduk. Dündar Bey'in karşısına çıkacak. Talip var mı? Vardır Hayma Hatun. Ertuğrul Bey'imin davasını yürütmek için beyliğe ben talibim.